ingat mga boss. Kaway-kaway kayo dyan. Kaway. Kaway-kaway kayo dyan. Oh. Ingat kayo. Big wheel. O kasinggan. Simbakbak. Ingat kayo mga boss. Okay. Amuyin na, Jerodan. 1, 2, 3. Ingat, ingat. Go, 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 go. Ingat. Go. Ingat. Sabi pala eh. Naik. Taruh dulu. Olah singgan. Gumpak. Delikado yung mga lubid lang. Ah, mulai, mulai. Oh, inukod. Idol Amy. Lalay nyo ma. Alamat apa? Oh, mga babae ngayon. Susunod. Makinig, makinig, Mga makinig. sexing kapadyak. Ano? Lahat po ng obstacle dito dadaanan na ng ladies. Ayos. Dito po, hindi po bawal ang magtulak, hindi po pwedeng maglakad. Lahat pwede. Basta wag lang lalabas sa bantings. Ang lalabas, disqualified. Ngayon, kung hindi nyo kaya sa rally section, okay lang. Ilakad nyo, itakbo nyo. Oo. Diyan sa Bonso Trail, kung natatakot bumaba, lakarin nyo or itakbo nyo. Basta wala lang lalabas sa bantings. Lahat ng obstacle ha, may DQ tayo. Pag lumabas doon, DQ na kaagad. Oh, yung rota sir, yung rota daw. Ang rota natin, start dito. Tapos, likod yan, daan sa dike. Nikipol, Nikipol. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ladies category ha. Go. Okay. 1, 2, 3, go. Ingat. Basic. Karga boy. Karga. Manat. Ladies. Sino pang nangunguna? Ingat. Oh biya. Tabi-tabi, bike. Bike. Ingat. Go, Amy! Idol! Pas-pasan, Idol! Kaya mo na! Kaya mo na! Oh, ingat! Woohoo! Kahit tatlo to eh. Amy! Idol! Pas-pas! Kaya mo na rin, magtasan! Beginners! O, saan kayo nagpalista? Oh, mga beginners. Oh, mga boss. Yan, kami na yung susunod. Oh, good luck. Good luck. Oh, baka may shoutout. Ito pala oh. Shoutout. Dali nga ma. On 3, 1, 2, 3. Ingat.
Wala si Freddy Kapadya. Bike. Idol! Tulungan pa na! Tulungan pa na! Thank you. Tabi. Wop. Hop. Woohoo. Tabi. Malapit doon! Woo. Go, Freddy Kapadya. Kasalam na sir ha. Yes, sir. Sticker! Diba? Woo. Yahoo! Naudin! Kaya! Woo. Bye. Woohoo. Rocky section. Harap mo. Harap ng Rocky. Bye, boss. Kala ko wala na to. Woo! Survive. Whoopia! Yes!
Manugan. Balik. On 3. 1, 2, 3. Go! Right side! Right side! Si Idol yan! Si Idol yan! Idol now! Woo! Go, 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 go! Woohoo! Break away na! Break away na! Kategory. Shout out mga team Masinggan. Minggan. Yos, guwapo ah. Pagtog biker. Pagtog. Lalo sticker ito. Nay boss. Di ba nagkikimita tayo pa? Ilinggupan. Ilinggupan. Mga witak tuman dyan. Wala hindi ito na eh. Ngayon nagpapakain. Pagod. Ginarwa na lang. Guwapo. Pagod na. Agwa. Ang bibilis nila. Ang bibilis nila. Kakain tayo ng alikabok. Pati jogging mo bagay. Apa kasalo nila eh. Kargaya! Nanggol na. Sabay ka nagkakay. Buboy! Alare! Buboy! Nandyan na sila mga mamaw. Nalakas nilang umahon doon oh. Na-stuck na sila doon. Na-stuck na sila doon, Pya. Ukod na. Na-stuck na, naipon na. Sabay baba. Ben! Paspasan Ben! Okay, nandiyan na po sila. Yuhu! Asinggan niya, sir. Asinggan. Oo. Ayos. Namit ka Jiko ay Jay. Aywan Jay. Ataw. Alalay.
Yes. Nay, natumba, natumba. Right safe. Oh, pati na. Ingat idol. Idol. Op, rumway, rumway, rumway. Dalawang ikot na boss. Yata. Pumunta pa sa taas eh. Oh, overshoot, overshoot, overshoot. Overshoot, boss. Okay, ingat kayo. Ingat. Op, tabi na, tabi na. Ben! Pagtakam, Ben! Hindi na si Ben. Hindi natin si Ben. Larong mo eh. Kabila, kabila. Dapat nagpamantay din eh. Larong mo. Nakabidyo kayo. Larong mo eh. Hindi ka man manong map. Dapat nagkabidyo. Hindi ka na yung map. Bantay ka dyan. Mga lodi, ingat kayo. Ride safe. Labos, Timpuyog. Yuhuu! Yeah! Kaya-kaya! Idol Mary! Paspas, Idol! Lako! Ahon! Hop, yeah! Ay, lako! Ano yung ma? Ingat kayo, ingat! Belo, ahon! Yun! Ayun, dahan-dahan kayo dyan! Ingat yan! Sila galing mo sa taas pa oh. Hey Michael! Yee! Pagtaka na! Nakutikan! Woohoo! Ari Simbe! Yuhuu! Pas! Finish line na! Dahan-dahan ta, dahan-dahan! Jack! Woo! Nandun na si Jack! Exi mo na si Jack! Enduro rider! Hintayin natin dito sa Rocky section. Ginawang patag yung ginawang patag. Dito sa Rocky section. Yeah, ang sarap. Sir, ang sarap. Woo! Woohoo! Sir. Mayat.
Oh, sir. Talaktakan, sir. Ay, hindi ko magana to. Hindi madam. Mayat niya, sir. Gimas. Yuhuu! Sarap, sir. Ah, bato lang yan, bato lang. Bato lang ata, bato lang. Yep. Ayos, sir. Bato lang yan. Yup. Yun, oh. APBC. Go, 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 go. Nasakit Juan, sir. Ayos lang yan, sir. Walang problema dyan. Kaya pa! Full round! Timpuyog! Timpuyog! Eksi muna daw. Ginawang patag. Gawin mong patag, idol. Yay! Ginawang spal talaga. Oh. Yay! Woo! Oh, GT ka pala, GT. Takong ba rin ako? Oh. Bye! Rider. Yuhuu! Oh, ingat. Yeah! IPBC! Okay, masan? Oh, ingat, sir, ingat. Oops! Ingat. Woohoo! Woohoo! Dito na! Idol natin mga idol. Idol, Lolarte. Congrats idol.
baka naman. 16 drill. Oo. Saan ba? Nagtabukol. Nagtabukol. Shoutout kay mami. Ayot. I love you daw, baby. I love you daw, baby. Hey, boss! Dali, adono pa kaon, boss. Awan ha. Boss, bola. Rudy. Shoutout naman dyan. Shoutout kay Bradley Kapadjak and Jacob Carmambalos. Support lang ha. Support. At nyo sa Facebook. Shoutout kay David. Subscribe. Support na lang sa ano. At po sa Facebook. At ni Jumel Amandre. Alvin Los Santos. And don't forget subscribe to Bradley Kapadjak. Ruging Borcaduo. Subscribe kay Ray Monster. Okay. Lahat ng mga vlogger ng Pangasinan, support. Diba? Support. Pero tuloy na kami. Si Reden. Reden. Bingo! Nakakagigil ako. Okay, ladies category, and the winner is Champion! Regan Valdez, Promising girl! Ramasingan. Champion, Jeremy Bustillos. Champion in beginner's category, Seth Torres. From Santin Team, Lodi ka yan. and the winner in LGUDL category, Jonas Sembrano. Fifth place. Kaya mo na yung kimat. Yung matilagay na. Champion, Christian Linda. Tingin ko na to eh. Yan, champion. T-shirt. Ikaw maglagay. Fifth place, Ronald Brian Pasqua. Champion, 15 to 19 years old, Jaylor. Muminggan. Nakuha niya yung mga area. Panalo na ako. Fifth place, SMBC ito no. fifth place, Lloyd. Champion, JP Olarte. Mr. Jake Gapon. Sino yung nasimplang? Nasaan yung nasimplang? Sana kasama yung nasimplang. Oo nga, no? Bahala na siya. Raul, may medal. Uy, may Shimano chain. Uy! Pilit mo. Hintayin ko po ako. Oo. Oh, shoutout Pilit ka. mo. Pilit mo. Shoutout po. Ganun. Shoutout po sa timbangan. Okay. Okay. Timbangan, group picture. Timbangan. Magasimbol na kagad. Shoutout, Team Putput. Shoutout, Team Putput. Bradley Kapadjak. Ayun. Thank you kay Sir Mox sa t-shirt. Na binigyan niya sa mga champion. Shoutout sa ating... Shoutout na kayo doon lahat.